Oke, inke bai tong bai. Tini cing salanyai kroksa Hachukni Tiprajwk bwrwi. Tei kroksa town ni Wansa chilani lab usturino tiyui. Hinke au music video ni mungka paharer mefo. Hinke a jagao bo mahai bakchudi rok nglai. Tabuk norok no kisa sawi kinari wana. Pula sikang orno hai surungu je Wansa rok bodol khe Hachukko gurukna bagi phelayo camera kaisa tiyui. Hinke abono nugui o paharer me Tiprajwk bwrwi. Hugo langa tiyui Wansa bodol lokno welcome khai rijab sogo. Bini punjuk khorang haibai. Ani hapungo neng sabo faika hinai. Hoisine koisine kambo mane chilarok nugui muchuk khata tongna ringyang khata. Lain rijekna bagui try khai tonguta. Hinke bini amo hai balna ya tomong nugui o Wansa salabo impress ngjagui. Photo kaisa boina rkha. Hinke buriya bai kirsabai munu suru ke Wansa bodol lengana tai lai thangka. Hinke no bongni love story suru se ngi thangka. Bapare bongni love story aske speed choli kha je 4G internet phone sa ajkal asik speed choli ya. Among kha bongni short story. Hinke faidi okok no left side to ni right side thangai. Tini ni din hajira suru khelasi nai. Mane paharar me ni behind the scene ni bakchodi rok no nailasi nai. Aw bo mai message ang nungna video no nugi seman kha mane Hachukko Wansa salarok beranya thangke je Hachukko tongnai Tiprajwk rok norok Wansa Tipra hinlayawi hacha hamjak laidi Wansa rok no tokha kosom tei tokma kosomni bwsarok hinlayawi joto no miliwi tongladi mane phaikota ideology Wansa rok ni kaisa favorite dialogue pahari bangali bai hinma mane Tipra samane pahar ni borok hinta aboni bagi no o music video ni mungno bo o paharer me ni rijago omono bongni message doang manika Hachukni borok tei se music video slamun ke Hachukko tongnai borok bomo hai ke struggle khai ban joi tong norok bo Hachukko thangi chuba bai de abo hai ni message roi video slam dita bongni ke o paharer me bai hamjak laima topping tei mangno borok no simia Tipra sarang no basanayang hamjak laima topping tei mang music video ta khailai de akai sukka kubina akai sukka akai na hinna akai sukka omono mane khaiye ono tongthobo I hope video kaham nangnai noro nugui mannai. Aw, paharer me hinjagui actress mang khabla. Hinke ba tongtok kata bujiu ang ni bukhani kok nobo. Reels mang musa wei. Saksang te busuk actress feel khaichinai ba. আজকা ও পাহাড়ে মে শুট মোটামুটি ফাইনাল কমপ্লিট সো Ni birok ni tomung hinke jepropan amo hayang nai. Bui blog video slami kok sai tong pro a kok sanani loina sirengei tongna ringyang nai. Mane jabardasti video bini bukaise part slamna mu chungjagota. Mane kok rok singjangna mu chungjagota babo. তো এদিকে আছে আমাদের না ব্যাকগ্রাউন্ড ডান্সার হুইচ নেম This is her name. Guborti ni beat Tiprajwk. Tei o sungnai bo sungnai. Bo pura overconfident anpat gawar ngnai. Bini English no khanawe ang je bujimani. Bo porasin thani spoken English ni coaching ro khaina. Aboni bagano tini bini high অবস্থা. तो शूट के बारे में बताओ आज का दिन कैसा रहा बहुत अच्छा है आज का दिन बहुत ही अच्छा है ये Aw, nini bagi ba din ka hamung nai nota. Tamoni bagi din ka hamung na aboto chiton saimano. Tei ajrawo nini busago je chemical lu changi tongmarok no bo. Cheng ka ham keno saimano. Tei oi korina nini ona sikmung ni bisingo onek bijal tongo haise. Kok sayawi no mokol bai simi jeba mungsa sanma hai. Engka asik no sasinai.